Ia, mae adain ynghlwm a Cronfa Her Arfor, a'r her da ni wedi adnabod ydy fod busnesau bach Cymraeg yn ffeindio hi'n anodd i fod yn hyderus yn eu defnydd o'r Gymraeg pan mae'n dod at yr gofod digidol. Maen nhw'n gwneud hynny'n naturiol pan mae'n dod at wyneb yn wyneb, ond pan mae'n dod at bethau digidol fel cyfryngau cymdeithasol, gwefannau, maen nhw'n teimlo'n llai hyderus. Wedyn da ni'n trio gweithio efo busnesau i helpu hynny. Da ni wedi bod yn cydweithio efo 4 busnes sydd yn ardal Arfor, ac Olew wedi un o'r busnesau yna. A dyn ni bod yn cydweithio efo partneriaid o fewn yr prosiect Arfor i godi hyder a cynyddu sgiliau a wneud yr busnesau dim yn fwy hyderus pan mae'n dod at defnyddio'r Gymraeg yn ddigidol. A wedyn heno yma, da ni yn lansiad ailfrandio Olew. Da ni bod yn cydweithio efo Olew ar hyd y ffordd yn helpu nhw efo'r marchnata cyfrwng Cymraeg yn ddigidol.